To potem tak, się rozciągam, to naprawdę, zaraz będę miała takie... Proszę ty nie kręci mnie. I co jeszcze robisz? Nic już nie robi, jem czekoladę. To podaj mi czekoladę. O kurde. Opuśćmy Majorkę, to... No Majorka, to jak ćwiczysz? Pokaż. Tak, nie mogę, weź to. Inne ćwiczenia już są dla par. Potem już tak. Nie, co zrobisz? Co zrobiłam? No, Majorka, co zrobiłaś? Tak się rozciąga. Ale potem musisz jeszcze pozataczać odpowiednio kółka. To też. Tak słyszałam. Ale jeszcze jest... To na salsie było. Pamiętasz te pierwszy rzut? Żeby nie robić tak? Jak tak zablokujesz ręce, to tylko tutaj pierwsze Shakira. noszą. Shakira. Tak jest. A jeszcze było coś... Jeszcze było coś takiego, żeby ruszać samymi biodrami, pamiętasz? To trzeba stanąć tak i tylko wtedy, jeżeli ramiona są na jednej wysokości i ręce też, to przejmują się tylko biodra, bo tak to robisz. No, koniec. Pięknie. To instruktorkę ściśnąć koleżankę. Tylko jej nie lubię. Jest taka jest obleśna, jak na... Ja zapalę dla zdrowia.